takuk tei buhok sang na habai de mukra no niro mukra no nuya duk tong baila ham bolong ro kaisa si mukra no nuk tong bai khana hani bagai takuk tei buhok sang ani channel ni bising tei niro na ang hono honai tabok takuk tei buhok sang tabok sung singra sar lainai mukra no tole sam sukjak na hawi to ha singra sar lain takuk tei buhok sang la ang ta bono kaisa paisa ro nai mangki le samson lengka sing tong siu le nar takuk tabok sar ni le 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 ang singra roi rukha takuk tei buhok sang na hadi kaisa ang pais bono sar rokha te ni rong mo mangpli phunugani bagai bono ang kaisa singra paina rahoi cha rokha takuk tei buhok sang na habai di bosuk bo thokja chai tongkha ani khajani takuk tei buhok sang na habai di ang ni rong ani youtube channel ni bising tei nirano juda juda mangpili phunugani bagai ang singra kaisa bazaro paina u nara hoi bono tabok roi rokha bo belai khe thokja kha takuk tei buhok sang na habai di singra rok ni masaya khona ani bagai ang tini bono kaisa paisa roi rokha takuk tei buhok sang belai khe bo thokja kha takuk tei buhok sang ani bagai ni rok tuimuk channel no subscribe khaina oi tei subscribe khaimani loge loge bo all ni kaisa sujak tonai boni gana ni bell button na hai hai ne click khai rodi tamni hamla takuk tei buhok sang ang video kotal upload khaimani loge loge na nirno mol notification sogomene nirno ani channel ni bising tei nirno ang juda juda mangkli phunugani bagai ang chai togoi tong takuk tei buhok sang tabok sung nalenai mukra eba haya kheba monkey nabe takuk tei buhok sang singra pairo paimani bilai ke bo thokja kha takuk tei buhok sang habadi sabai tongkha thokja mani langka sing tong takuk tei buhok sang tei bang bono jora man pike hai charo phinai kise la thai phung tong nai gra bahang nai jo takuk tei buhok sang la thai kise bokrok kise tong nai gra bahang nai ba ule khikoros phung tong si takuk tei buhok sang apan bo thokjang mani bagai ano bo mung sa khali takuk tei buhok sang kise la thai tong nai gra da tok da takuk tei buhok sang hai tong bo asa ketui thokja kha ano asa maya bo nang ja ketui char mani kise ketui tong nai ai la tha sei no kise tong nai gra la tha khi có phun philang cái tao không tay vô sông nào đi khi có phun cái bò lệ tao tay vô sông nào vậy đi bilai nó này thâu cái mà hai cái mà khá rồi nó này tiệt sa mà này rồi nó cái bilai nó này thâu cái lệ do là giang là hàng bò sao tông phun xịt này tiệt rồi tao này rong ra là cái tao tay vô sông asuk na takuk tei buhok sang nirok sajak bai khe like khai ba de tei ani channel no subscribe khai ba de nirok o video no bahai banang ja kha takuk tei buhok sang nirok like khai ba de jotto na hambai